Lo ulenca le yogurt apha igama lakhe nguTa-Bedroom Eyes, indoda yaseNcunteni okanye eNcunteni kaBhaca kwaliphondo leMpuma Kapa. Lo mfana lona ungumpheki ophume izandla, wayifundela loo nto kwidyunivesithi yase-EUE esenza khona i-Hospitality Management and Cookery. Uthi kodwa uba nelishwa athi sewufumene umsebenzi asikagxothwe ngabelungu bathi unasty. Oh my God, that motherfucker is so nasty. Uthi kutsho abelungu bakhe bathi makangabuyi ngomso sele eyityikityile okanye sityikile isivumelwano somqeshi nomqeshwa vese kanikwe ubumaphele. Azibuze lo mfana inoba kutheni abelungu benganifuni nje. Uthi lo mfana nokuba mhlawumbi umntu ongusisi umbizile kwisidlo sangorhatya uvese umntu ongusisi angabuyi. Uthi inoba kutheni abantu angosisi bengabuyi nje, ngoba yena uthi athanda ubukela ngase umntu ongusisi ambukela ahlala apha ekhitshini xa epheka okanye xa senza loo nto umntu ongusisi emane embukela. Uye wathiywa ke ngabahlobo bakhe bathi ngu-Bedroom Eyes. Lo mfana sejonga umntu uthi umane eluma ezinyeke ezingezantsi, emane eluma ezinyeke, emane esenyusa kancinci iskipa esezama ukumvezela ibhedi. Ndathi yakhe Bedroom Eyes iyawuthi into yakho Bedroom Eyes kuthiwa ndivezela abantu ibhedi. Uthi umele ugxotha ke Bedroom Eyes. Ibhedi ayifani iveze nje nabo, ibhedi is a private part. Ibhedi Bedroom Eyes. Ndathi khona ngubani igama lakho lesazisi? Wathi yena ngumsulwa. Ndathi yho hayi fana nawe tu eli gama lakho uzalwa kwesiphi isizwe? Wathi unguTyhopho. Ndathi yakhe yho yakhe Tyhopho. Basiva njani ooTyhopho ngawe xa bekujongile umnombo wakuphi? Wathi ndikwaseNcunteni bro utsho uba. Ndathi wena ndigxothisa le khetshemi uyithweleyo ndiyaqala umntu ongudodwela ikhetshemi yam. Wathi ayo khetshemi isedurang. Ndathi yakhe Bedroom Eyes hayi asozufumana umsebenzi shambuza balolu hlobo lulo. Kodwa onye umntana noma ndithini walapha eNcunteni ngentla uveze ke waphithana imilenze lo mfana xa etya ngolu hlobo iyogathi ne-ice cream uve kayirhiphiza apha ezindevini zakhe ngelinge lokuhenda abantu abangoosisi. Kuyacela abantu abangoosisi badlalele kude kakhulu kulo mfana, yingozi kakhulu apha ekuhlaleni nasemphakathini. Kwiindawo ze-CNBC kuChannel 841 ndingumhlaba ondehlule Barrett yetshipha ndiseNcunteni kwaBhaca kwaliphondo leMpuma Kapa ndisafuna ukuzo-understanda uTA-Bedroom Eyes.